saa 3:30 ũmũnthĩ nĩ Wakatano wa matukũ 2, mweinĩ wa mbee, mwakanĩ wa 2026. Nĩna wĩkwatyo kana nũkĩlanĩlye mwaka nesa, nĩũtũngĩa mũvea nũndũ ũsakũa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, kwĩthĩwa kĩsese kyaku kya ũkũmanyĩthya kĩla ĩvinda mwakanĩ ũũ twĩyumĩtye kũendeea na ũkũmanyĩthya. Nĩũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Sharon Ndinda etwalĩla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Eka twambe kũnengeleelya amwe katĩ wa ala tũkũmbanĩsye o kwa ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Mwengi Mũtuse kwenda ene nthĩ masisye ũthũkũmi wa mũtongoi vandũ va kyama ũnyuvaninĩ wa mwaka wa 2027. Ene nthĩ ma Mwingĩ kũmwenda Mũsumbĩ Ruto athũkũme na kũeka kũmatha syĩndũ ũtakeanĩsya. Maovisa ma volisi Masakũ kwambĩĩsya ũkunĩkĩli ĩtina wa mwĩĩ wa kaũkenge kwĩthĩwa wĩkĩtw'e kĩkonĩ. Na asyai Mombasa kũkũlya silikalĩ yongelange ilovia sya masukulu vandũ va kwongela ndĩvi sya fees. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya tũtambany'e nginya mũthya, na ĩtwenda kwĩw'a mawoni maku ĩũlũ wa maũvoo ala tiũkũnengeleelya kwĩsĩla 23915 kana kwĩsĩla mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Na twĩambĩa maũvoo nĩ kana vatialĩte mwaka ũmwe na nusu mbee wa ũsakũani mũnene kũtwaĩĩw'a, mũyumbe wa Kibwezi West Mwengi Mũtuse nĩwenda ene nthĩ kũsakũa atongoi mĩsinginĩ ya ũthũkũmi woo na meko, ĩndĩ ti kyama kana mbaĩ. Aineena kavindanĩ kala woombana na atavany'a kuma kĩlĩonĩ kĩu mũsyĩ kwake Kanyũngũ, Kĩkũmbũlyo North, kaũntĩ ya Makueni, Mũtuse nĩwaweta kĩla mũtongoi wĩ na mea ma ũtongoi aĩle kumĩlya wandanĩ wĩa ũla wathũkũmie ĩvindanĩ yĩla wakwatie ũtongoi. Aiweta mũtongoi wa ũneeni mũthei ũte na meko ndaĩle kũnewa ũthei. Mũlei Mũlinge ena maũvoo. Nĩ kavindanĩ kala wakomana na mbee wa atavany'a 1000 ma makanisa kĩvathũkany'o kuma wodinĩ syonthe thanthatũ sya kĩlio mbunge kĩla ũtongoesye kya Kibwezi West kaũntĩnĩ ya Makueni, vala Mwengi Mũtuse watũmĩa ĩvuso yĩu kũkũlya ene nthĩ kũtũmĩa kavilũ ka wĩa ũla atongoi kĩvathũkany'o ala methĩwa mayũkĩte ivĩla kĩvathũkany'o ũsakũaninĩ twendete kũmathima mbee wa kũmasakũa. Nataka kuuliza viongozi wote wale ambao wanataka uongozi katika nchi ya Kenya. Wananchi wanataka maendeleo. Wananchi hawataki porojo. Wananchi hawataki kupiganishwa. Kweli si kweli? Kweli. Tunataka uongozi wa amani. Tunataka viongozi, ukisimama mbele ya watu, jameni, eleza watu mpango yako ni gani. Sio kueleza watu kabila hili ama kabila ile. Tuko pamoja ama hatuko pamoja? Tell the people what is your plan when you get leadership. But as you tell the people what your plan is when you get to leadership, also tell them what you have done for them when you were in leadership. Ndio maana leo nikaeleza my track record. Wakati miaka 3 mmenichagua, yale maendeleo ambayo nimeleta kutoka serikali ya kitaifa na yale ambayo nimefanya zile pesa zenu za CDF. Every leader must account for their time in leadership. Wakati wa kufuata mtu kwa sababu ni mrembo, ati amechanua nywele namna hii, ati ni wa kabila yetu, ati meno yake inakaa namna hii. Ama nyinyi niwaulize mapasta wangu wa Kibwezi, wakati mnaenda kwa uchaguzi kuchaguana, mnachagua mtu kwa sababu ya urembo ama mnachagua mtu kwa sababu ya kazi ambayo anafanya? Nyinyi mnachagua mtu kwa sababu ni wa kabila yenu ama mnachagua mtu kwa sababu ya kazi? Nyinyi mnachagua mtu kwa sababu ni mrefu ama ni mfupi ama ni mnene ama ni mwembamba ama mnachagua mtu kwa sababu ya kazi? Mũtuse ũla wĩthĩĩtwe ũithũkũma kwa vakuvĩ na silikalĩ wa President William Ruto ĩkwata mbau ndeto ya Ruto ya kũvĩndũa nthĩ ya Kenya kũvikĩa kĩwango kya nthĩ ya Singapore. Kĩndũ kĩla waweta nĩkĩtonyeka kwĩsĩla waki wa malelũ ma lami, nyũmba sya matukũ aa vamwe na kumya mwaki mwĩanĩu wa sitima kũkwata mbau wambĩ wa kambuni kĩvathũkany'o va nthĩ ya Kenya. Ile safari ambayo tunataka kufanya, safari ya kubadilisha Kenya itoke katika nchi ya third world, tuinue, ndio tupunguze umaskini, tulete maendeleo, barabara tuweke lami, mambo ya stima tupanue, ndio tu watu wetu, watoto wale wanamaliza shule waweze kupata kazi. Hiyo ndio safari ambayo rais anasema ni ya kutoka Kenya tukielekea Singapore. Sababu 1978, and it is not a miracle. The GDP of Singapore, the GDP of Malaysia, Thailand, the countries so-called Asian Tigers, by the time Mzee Jomo Kenyatta afariki, walikuwa wanakuja hapa Kenya kusoma maendeleo, vile tunafanya maendeleo katika nchi ya Kenya. Wao wakachukua mipango ambayo tulikuwa nayo hapa Kenya, wakaenda kwao, they implemented. Leo, nchi ambayo tukipata uhuru, nchi as late as 1978 ilikuwa kwa kiwango kimoja cha kiuchumi kidunia kama Kenya, leo wanatukopesha pesa. Hiyo ni aibu ama sio aibu? Ndio maana rais na mimi namuunga mkono 100% kusema kwamba we must dream big. We must raise the bar of leadership. We are tired of the ordinary. A time has come when we must transform this country. Vaa Mutuse aitũmĩa ĩvuso yĩu kũvya ĩtheko kĩwao kana waki wa lelũ wa kuma Emali kũthi Ũkĩa nũkwamĩte wĩta contractor nũkũendeea na wĩa ũsu mwambĩĩonĩ wa kyumwa twathi. Aiweta watho ũũ katĩ wa mawatho angĩ nĩkwe kwĩanĩa. Tumefanya maendeleo ambayo huko mbeleni ilikuwa ni kama ndoto. Barabara ya kutoka Emali kwenda Ukia, tukisaidiwa na Mheshimiwa Rais, sasa inaendelea kuwekwa lami. Watu wetu wameishi miaka nyingi kama maskwota katika mashamba yao wenyewe. Sasa watu wetu wameanza kupata hati miliki, title deeds za mashamba yao. Hapa Kibwezi tunajenga miradi ya mashule katika kila shule. Mabasari tumegawa kwa njia ya ufasaha, kwa njia ambayo haina mapendeleo. Vile vile, katika pande ya affordable housing, Kibwezi tumeanza mradi mkubwa wa 2.2 billion na miradi nyingi ambayo tunaendelea. Nataka nimshukuru Mheshimiwa Rais President William Ruto kwa sababu mengi ambayo tumefanya, tumetoa katika serikali ya kitaifa chini ya uongozi wa Mheshimiwa William Ruto. Mũtongoi TV kuma Kanyungu, Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Tũisonga na mbee nĩ kana ũmũnthĩ wĩ mũthenya wa kelĩ wa mwaka ũũ mweũ wa 2026, amwe ma ene nthĩ kuma ĩlembeta ya Mwingĩ nĩmamwenda Mũsumbĩ William Ruto mwakanĩ ũũ kũolanga mawatho make kwĩ ene nthĩ na kũmwony'a ũthũkũmi wa meko. Ene nthĩ aa measya mwaka mũthelu silikalĩ nĩnathanĩte maũndũ maingĩ ala ĩtanavikĩĩa kwĩanĩsya, vala aingĩ mamyenda silikalĩ kũmethukĩĩsya na kũvĩtya mawendi moo mbee maithingĩlĩla vata wa kũtheea kwa ngalama ya mĩkalĩle mwakanĩ ũũ, na ĩla ĩvinyĩĩte ene nthĩ aingĩ. Osea Kĩmanzi nũkũelesya. Maineena na vilingi wa maũvoo, ene nthĩ aa kuma ĩlembetanĩ ya Mwingĩ nĩmaweta silikalĩ ya Mũsumbĩ William Ruto mwakanĩ mũthelu ta yusũĩtwe nĩ mawatho maingĩ, na vala yu ene nthĩ aa makwenda Mũsumbĩ olange mawatho make mwakanĩ ũũ, na vandũ vake kumya ũthũkũmi wake kwĩ ene nthĩ. Tũtonya ũkũlya Mũsumbĩ William Ruto, mwaka ũũ twakwata, nĩwĩthĩe mwaka wa maendeeo na wa meko, kũte wa promises mbingĩ kana mawatho maingĩ matotethya ene nthĩ. Wethĩa nĩ kĩndũ mwene nthĩ wakũlya kĩkwe, nĩkyaĩle kwĩkwa. Mwakanĩ ũsu nũndũ ũnaĩ maũndũ ma kwathana, akĩasya tutafanya na tutatenga. Kwa mwakanĩ ũũ twambĩĩsye, twĩmũvoya na twĩmũkũlya nĩ kana avikie kwĩthukĩĩsya mawoni ma ene nthĩ, akavikie kũtheesya maũndũ ma tax ya mauta, nĩ kana at least biashara sitũ sikavikie kũnawiri. Kavindanĩ kau, ene nthĩ aa nĩmenda silikalĩ mwakanĩ wa 2026 ĩthukĩĩsye kĩo kyoo na kũvĩtya mawendi na mawoni moo mbee. Ĩvinda ĩla tũkwĩtwa katika public participation, twĩtawa tũthi tũkumya mawoni maingĩ mũno, maũndũ ala tũkwendekethya mekwe nĩ silikalĩ kũla kwĩ ene nthĩ, na maũndũ asu onthe tũkwona matekwĩkwa. Silikalĩ ĩkwĩka maũndũ kwĩthĩa ndĩna consult mwene nthĩ, yeeka kĩla mo mavindĩsye na yaatĩĩe interest syoo ta andũ. Kwoou twenda ũkũlya silikalĩ, ethĩwa vatonyeka mwaka ũũ, nĩmethĩe mena kũtũ kwĩ vakuvĩ na mwene nthĩ, kwĩthukĩĩsya kĩla mwene nthĩ ũkwenda kĩkwe, nĩ kana tũsonge na mbee. Na ĩkweka kũlwa nĩ mawatho ala yathanie ĩvinda ya siasa, mo campaign. Majaribu mũno wĩse kwĩthĩa nĩmaatĩĩa syĩndũ ila mathie mwene nthĩ masyĩke, nĩ kana maisha maitũ methĩe me laisi. President wa Kenya, katiba ka nthĩ ti ko kwatĩĩa raundi ĩ, aatĩĩa syĩndũ ingĩ syake ona ũndũ ũloletwe nĩ katiba. Alikana ona w'o, ookũna ona katiba ĩlete. Kwoou syĩndũ sya mũthemba ũsu syĩtonya kũtũtethya katika nthĩ. Yĩngĩ, ene nthĩ aa nĩmongela na kwenda silikalĩ kũtheesya ngalama ya mĩkalĩle mwakanĩ ũũ, na ĩla ĩthĩĩtwe ĩmavinyĩĩte mũno mwakanĩ mũthelu. Tũkwona mathooa ma lĩu nĩ mambatu, o kĩla mwaka makwambata, o kĩla ĩvinda makwambata. Na lakini mũndũ amika, alika kamemenĩ, onena kana TV-nĩ, osa mic, akwasya syĩndũ nĩ laisi. Nĩkwĩthĩwa we mwene ndesĩ syĩndũ isu ithooawa ata na ndaitũmĩaa. Kwoou ta mwene nthĩ, mathooa ma syĩndũ ta mũtu, mĩsele, malĩu ma kũya, mbemba, syĩndũ sya mĩthemba ta ĩsu, nĩ mambatu mũno. Na nĩtũkwona ũndũ kũendie mbua nĩ nini. Kwoou nĩtũkũlya syĩndũ isu isisw'e itheeangw'e mathooa, nũndũ nĩtũkwona nĩkũtonya kwĩthĩa kwĩna mũnyao. Kwoou nĩ syĩndũ nitheesw'e mathooa, wĩse kwĩthĩa nĩtũtonya kũ afford. Mwene nthĩ wa kawaida vaa nthĩ nũtonya kũ afford lĩu wa kũya teka syĩndũ ila ingĩ. Nĩngũkũlya serikali nũndũ mwaka ũsu ũnathelie, nĩtũnavinyĩĩw'e mũno nĩ ngalama ya mwĩkalĩle, nũndũ kwa w'o mũtu wĩ ĩũlũ, mbemba syĩ ĩũlũ, kĩla kĩndũ kyonthe kĩ ĩũlũ. Kwoou tũkũlya serikali nĩ kana ĩtũolangĩe ngarama, wĩthĩe no twona twathũkũma, kwĩthĩa nĩtũkwona lĩu na nĩtũkwona mbesa sya kũĩvĩa syana fees. Namo atwai ma bodaboda na ala ma matatũ nĩmosaa ĩvuso yĩu kũkũlya silikalĩ ũtongoinĩ wa Mũsumbĩ William Ruto kũthĩnĩkĩa mathooa ma mauta, na ala meweta ta mamavinyĩĩie mũno mwakanĩ mũthelu, makwenda mathooa aa kũtheea mwakanĩ ũũ. Ngĩrivoti ya vilingi wa maũvoo kuma mũsyĩnĩ wa Mwingĩ, kĩlio mbungenĩ kya Mwingĩ ya Katĩ, kaũntĩnĩ ya Kitui, Hosea Kĩmanzi. Volisi mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩmaendee kũtwaĩĩsya ũkunĩkĩli ĩũlũ wa kĩko kĩmwe, vala mwĩĩ wa kaũkenge wĩthĩiwe wĩkĩtw'e ĩvivanĩ ya kĩko kĩsionĩ kĩmwe kĩ vakuvĩ na soko wa Malikiti mũsyĩnĩ wa Masakũ kĩokonĩ kya ũmũnthĩ. Kwĩanana na ene nthĩ kĩsionĩ kĩĩ nĩ kana nĩvatonyeka kaũkenge kau kakethĩwa kanasyaiwe mũthenyanĩ wa ĩyoo na mwĩĩ wako ũkekw'a ĩvivanĩ yĩu masaanĩ ma ũtukũ. Daniel Mwongela ena ĩlivoti. Kwĩanana na ene nthĩ ma kĩsio kĩĩ kya vaa kwa Mũlinge, nĩ kana kaũkenge kau keethĩwa masaanĩ ma kĩoko, vala meeliwa kana nĩkethĩwa kasyaiwe mũthenyanĩ wa ĩyoo na kwĩsw'a ĩvivanĩ ya ĩkya kĩko. Venye nimeona jo ikuaga right. Ungezaa mtoi hadi kama umtaki, ungetutafuta jo utupe. Mimi nilizaliwa solo, sikuonaga hiyo maisha. Ungeniletea ule mtoi ningelea. Lakini tu hicho njenye umefanya, ilikuwaga tu makosa. Mungu akusamee, lakini angalia, kuna watu kama sisi wenye tunataka watoto, ungetupea. Na ũmũnthĩ, kĩoko kya ũmũnthĩ nĩtakwata report kana ve kana ke vaa, kekĩtw'e vaa kaũkenge, vaa Zambia Plaza. Na ĩla natavw'a na athũkũmi nĩtwooka vo na nĩtweeta polisi nĩ kana yũke ĩsisye kana yĩkĩĩthye kĩko kĩu. Na tweethĩa o w'o ve kana kekĩtw'e vaa Zambia Plaza sokonĩ. O na ũu wĩ o vo, ovisaa mũnene ũla ũngamĩe mũsuvaa wa Masakũ nĩwaelesya kana mĩtuo ta ĩno yĩthĩĩtwe ndĩtoew'a vala waumya ũkany'o kwa ala methĩĩtwe na mĩtuo ta ĩsu. Tafadhali, twenda kumya ũkany'o mũvyũ mũno kwa andũ ala me na mũtuo ũsu, nũndũ wa kwĩthĩwa Ngai akũathima na mwana, nĩwaĩle kũea mwana nĩ kana wamina ũtetheka, ũkatethesya mwana ũsu kwa nzĩa ya mĩeele, nĩ kana aketha e mwana wa kwĩkwatya katika serikali yaitũ. Na yu nũndũ wa kĩko kĩĩ, tafadhali, twenda kumya ũkany'o mũvyũ kwa andũ ala makwetye syĩko sya mũthemba ũũ. Tafadhali, wamina ũsyaa mwana, na etha nũkwona ndũtonya kũmũea, ve children's home syĩkĩtwe kũu nĩ serikali. Twaa mwana katika children's home, nĩ kana wĩsyĩthĩa nĩwatethekea vu katika children's home, nĩ kana wĩsyĩthĩa mwana ũsu nĩwetha e mwana wa kwĩkwatw'a, aewe vau, na wĩthĩa nĩ mwana ũtonya kwĩtha ekwatĩtw'e nthĩnĩ wa Masakũ County na nthĩnĩ wa serikali yaitũ na nthĩnĩ wa Kenya yitũ kwa jumla. Ũngĩ nĩwaendeea na ũkũlya ene nthĩ ala me na mawĩ ma mĩkalĩle methĩwe mayumĩlya syana ta ithi isionĩ sya ũsũvĩa syana kana children's home nĩ kenda matonye kũtetheew'a kũsyaĩa. Kwoou ala me na mũtuo ũsu maendee na kũsyaa syana na mayĩkya kũu mavivanĩ ma mavuti ma Masakũ Municipality. Yu, tafadhali, elewai kana mĩtuo ĩsu ndĩtonya kũendeea. Na twenda kwa kwona serikali yĩna mĩpango mĩseo ĩũlũ wa syana isu, na syana isu nĩtonya kũtetheka. Nĩ kĩko kĩla kyaendee na ũmakya ene nthĩ aingĩ na kũmasaanĩsya. Aingĩ moo maelesya kana mũndũ ta ũsu nĩwaĩlĩte kwosewa matambya momũ ma kĩ-mĩao nĩ kenda mĩtuo ta ĩsu yĩeke kũtwaĩw'a. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa ngolovanĩ kwa Mũlinge, Kariobangi, kauntinĩ ya Masakũ. Tũisonga na mbee nĩ kana amwe ma asyai kuma wodinĩ ya Kongowea, kaunti ya Mombasa, nĩmeekaĩla silikalĩ kwongela ilovia ila yumasya kwĩ masukulu nĩ kana kũmaolela mũkuo mũnene na ũla ũmeteelete kavindanĩ ka sukulu ikũvingũa tamu wa mbee mwakanĩ ũũ wa 2026. Asyai aa na ala aingĩ moo me na syana ila ivanĩĩtwe kũlika sukulu sya senior secondary nĩmaweta kana kwongelwa kwa ilovia ii nĩkũtonya kũmaũmĩsya vanene, kũlilikanwa kana ve na syĩndũ mbingĩ metĩtw'e masukulunĩ asu. Angelina Musee ena maũvoo. Amwe ma asyai na ala maneena kavindanĩ kala methĩwa mevokea mĩio ĩĩ kwĩ syana syoo na ila ikwĩkwatĩwa kũlika sukulu sya senior na ila ikwambĩĩsya grade 10, nĩmaweta kana nĩmekũmbĩlĩtwe nĩ ngalama nene kwĩ kĩsomo kĩĩ kya CBE. Hii CBC imetuletea changamoto kikweli kweli, kwa sababu twamba pathway, path zile, shule mtoto akaitwa, watoto wamechukuliwa, lakini changamoto bado ziko hizo system za goma goma. Alafu sasa upande mwingine mheshimiwa ametusaidia, ametupunguzia gharama kidogo, kutupatia sanduku, blanketi, kitabu, geometrical set, vitu ambavyo vinavyohitajika kule. Upande mwingine ametupunguzia gharama, haswa kwa wale wazazi ambao pengine ni single parent, ama wazazi ambao wako wote lakini hawana ule uwezo, at least kidogo ametupunguzia ile gharama ya maisha. Nĩmaweta kana nĩmekũmbĩlĩtwe nĩ mawũmũ maingĩ kũmbany'a syana syoo, vala makũlya silikalĩ kwongela ilovia sya sukulu nĩ kana kũmaolea ngalama ya kũmbany'a syana syoo. Kwa kweli ni jambo la heri, kwa sababu kulingana na zile mizigo tuko nazo hapo mbele, basi kidogo ametupunguzia gharama, maana hatukuwa tunajua kama leo hii tungeweza kupunguziwa bajeti zetu, na hivyo tutoe shukurani kwa sababu kile kidogo tumepata, tunashukuru. Tutagharamia zile zingine, lakini kwa zenye tumepata pia ni nafuu kwetu. These instruments ama hizi vitu zenye ziko hapa zitanisaidia kumanage na kupunguzia mzazi wangu gharama, 'cause pale nyumbani I live with only my dad, and in order to perform his duty ni lazima agharamikie, but 'cause I can say ni mipango ya Mungu juu mi pia nilikuwa sijui kama kuna hizi vitu zenye zinaletwa, so I would like to appreciate him. Mungu azidi kumbariki. Motive ya exercise hii ni kuhakikisha ya kwamba we are giving back to the community ambayo ilitupatia nafasi tuweze kuiwakilisha. Number two, hapa kwetu Kongowea kuna wazazi wengine wako chini kimaisha. Tunahakikisha ya kwamba watoto wao hawajakosa kuenda shule kwa sababu ya kukosa these accessories. Kwa hivyo ndio sababu tukajitolea tuseme ya kwamba mtoto wa Kongowea ni lazima asome. MCA wa wadi ya Kongowea Samuel Mwaura nĩwakũlya silikalĩ kũĩkĩĩthya kana asyai mena vinyĩĩka mũno kũsianĩa ũtalo mũnene wa syana kwĩkala mĩsyĩnĩ nĩ kũkosa ndĩvi ya sukulu. Serikali ijipange vizuri. Kwa hakika tunajua ya kwamba wazazi ama watoto wameongezeka kwa idadi kubwa, kwa sababu jinsi tunavyoendelea, population inazidi kuongezeka. Kwa hivyo, it is expected ya kwamba capitation inaweza kupunguzwa, lakini tunaomba tu serikali ijizatiti kuhakikisha ya kwamba, maana hatuna jambo lingine ambalo kama wazazi na kama serikali tunaweza kupatia watoto wetu liwe msingi katika maisha yao. Elimu tu ndio msingi. Kwa hivyo, serikali ifanye bidii zote, ihakikishe ya kwamba capitation imeongezeka, na pia na sisi kama wazazi, na sisi tufanye bidii kuhakikisha ya kwamba gap ambayo itakuwa imebaki, tumeweza kucover, watoto wetu wasikae nje ya shule, watoto wetu waweze kukaa shuleni na waweze kusoma na waweze kuendeleza maisha yao. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Nĩ mũvea Angelina Mose nũndũ wa maũvoo asu, na ĩndĩ tũikwatya silikalĩ nĩkwĩw'a kĩĩo kya asyai, na mũno ĩndĩ ala matwaĩte syana nthĩnĩ wa grade ya 10, kĩla nĩkyo kĩlasi kya mbee kuma kĩsomo kya CBE kyambĩĩa. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukali, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 29 mwei wa 12 twĩ Kibwezi kũthengeana na Tumaini Clinic kwa Chola sivitalĩ, wa kelĩ matukũ 30 twĩ Tala kũthengeana na Flavors Restaurant katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Isma Supermarket. Wa katatũ matukũ 31 twĩ Matuu stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office kũthengeanĩa na Matumat Supermarket. Wa kana ĩtukũ 1 mwei wa mbee twĩ Kitui Muli Mall, ngolova mbee ovisi namba 54 kũng'ethanĩsya na vengi wa Equity. Wa katano matukũ 2 twĩ Masaku Complex Inn kũthengeanĩa na Rafi Supermarket kũthengeanĩa na Cooperative Bank, na wa thanthatũ matukũ 3 twĩ Ilovi Mũlolongo ĩtheo wa 3Ds Hotel kũng'ethanĩsya na Automat Supermarket kwa flyover ya Yellow. O ĩngĩ wa thanthatũ ũsu twĩ Mũtomo kwa Francis Syanda stage ya Probox ya Mutha ĩtina wa Frajan Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masaku, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900, kana 0788 44 22 55, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩnaũthokya ĩngĩ na twĩlika mathaũnĩ nĩ kana ĩthaũ ya Mũlongo Junior Cup nĩyambĩĩsye kĩwanzanĩ kya Ĩianĩ wodinĩ ya Yatta kwa Vonza, vala yaete vamwe timu 14 na ĩkwatiw'a kũthela wakyumwa tũendete. Aineena mbee wa kũvingũa ĩthaũ yĩĩ, Benjamin Mwanzĩa, ũla ũkwete mbau ĩsindano yĩĩ, nĩwaweta kana ĩno nĩyo ĩvuso ya kumĩlya inengo sya ndũanĩ na kwonany'a vata wa kũkwata mbau mathaũ. Onesmus Kyalo nũkũtũelesya. Timu 14 nĩsyo syeekonye na ĩthaũ ya mũvĩla wa maũũ ya Mũlongo Junior Cup ĩla yambĩĩa ũmũnthĩ kĩwanzanĩ kya Ĩianĩ Grounds kũya Kanyonyo ĩla ĩ wodinĩ ya Yatta kwa Vonza Kitui, ĩũlũ wa ĩthaũ ĩla yĩũthaũkwa mĩthenya ĩtatũ. Ĩthaũ yĩĩ ĩkwetwe mbau nĩ Benjamin Mwanzĩa, na ũla waweta kana kĩeleelo nĩ kũete ũmwe wa amũika na kũtata kumĩlya inengo. Na nĩnaasya tũivinga mwaka ũno, mwambĩlĩlyo wa mwaka wa 2026, twaambĩĩa na mĩvango mĩseo ya kũtũngĩanĩa mũika witũ wa area ĩno ya Yatta kwa Vonza vandũ veva? Vamwe. Vandũ vamwe. Na nĩnoona twĩthĩwe na tournament ĩno tũmĩĩta Mũlongo Junior Cup, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩ kĩkombe twĩthaũkĩaa kĩla ĩvinga ya sukulu, na kĩkeethĩawa na mĩthĩnzĩo tofauti kĩla ĩvinda. Ĩthaũ yĩĩ nĩyo ya mbee kĩsionĩ kĩĩ kya Kanyonyo, vala amũika maweta kana methĩĩtwe matiĩtwe ĩtina maũndũnĩ ma mathaũ, na ĩĩ nĩ nzĩa ĩmwe ya kũmaalũkya inengo syoo. Kwa kwĩthĩwa ũndũ ũyũ ndwaĩte kwa ĩvinda yĩasa vaa kwitũ, twĩthĩĩtwe na ma MCA, twĩthĩĩtwe na ma MP, lakini ndatũmobilize nĩ kana twĩke nesa. Ũu twĩyũmbany'e kwondũ wa ũthaũki wa kĩkombe kĩĩ. Kĩla kyakwa ndonya beg kwa kĩla ũmwe nĩ discipline. Sawa sawa, twĩkethĩwe na maũndũ maingĩ tũtũlĩe, ti amwe nĩ above Gen Zs, lakini ndatũmobilize ta Gen Zs sitũ. Kuma ĩla twambĩĩe ũthaũka ligi ngalĩko ĩĩ, vai mũndũ waatwete mĩthĩnzĩo ti amyona ũu twambĩĩa game. Kwoou nĩ mũvea mũno mheshimiwa nũndũ wa kũtwony'a mĩthĩnzĩo ĩla ũtũnenga. Kĩngĩ nĩ ĩvinda ya game, nĩ mũvoya twĩthe na mũuo, na ĩndĩ twĩkĩa bidii kĩla mũndũ ekara asinde na haki yake. Nĩ sawa. Mwanzĩa nĩwenda silikalĩ ya kaunti ya Kitui kwĩkĩa ũito mathaũnĩ kwĩ vo kũseũvya iwanza na kũnenga amũika ĩvuso ya kwonany'a ũtũĩka na inengo syoo kwĩsĩla mathaũ. Nĩnonete mũika witũ wĩna talents, na ũyĩthĩa sikwatĩĩwa. Ũkethĩa twĩna athaũki maseo matonya ũthaũka, mathaũka na Gor Mahia, mathaũka na Sofapaka, lakini vayĩsaa kwĩthĩa na mũndũ ũkumĩla na kũmombany'a na imamba kĩno witũ ũthaũka nesa. Na nĩnĩsĩ, ona twĩthĩa tũkũna finals, twĩvikia vu ũkethĩa nũkwona athaũki matonya kuma ilabunĩ ino mayũthaũkĩa international, na no vaka mambe kuma vandũnĩ vamwe. Nĩkwĩthĩa ndongo isu syĩthĩaa na ĩvinda ya kũinteract na athaũki maitũ mũika witũ kũno kũna ground. Lakini nĩ vision yakwa ya kwona kana nĩnaĩle kũmantha ala maĩle kwosa through KFF makatembelea timu isu ithaũkaa, nĩ kenda matwose veno athaũki atatũ masonga mbee ĩla yĩngĩ oou. Kũu nasyo ũndũnĩ ũno nĩwaĩte mũno nthĩnĩ wa maũndũ ano. Na ĩla tũkũneenea tũyasya mũika wa sua nĩw'o ndongoi sya ũnĩ, ũ mũika nũleketw'e mũno. Na nĩtwĩsĩ mathaũ nĩ devolved in the county government. Lakini tũikwĩsa kwona ũndũ ũno. Timu ila syathoka mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩ vamwe na Kavunga, ĩla yathoka na Kamumbu, vala Kavunga yakũna Kamumbu mbao 2 kwa 1. Katothya yathoka na Nzeveni, vala mauma mbao 1 kwa 1. Masimba yathoka na Kanduya, vala Kanduya yakũna Masimba mbao 3 kwa vathei. Kĩvunga yathoka na Kanyonyo, vala Kĩvunga yakũna Kanyonyo mbao 1 kwa vathei. Mayũnĩ yathoka na Ĩianĩ, Ĩianĩ ĩkũna Mayũnĩ mbao 2 kwa vathei. Tũlivotea Mũtongoi mathaũnĩ kuma kĩwanzanĩ kya Ĩianĩ Grounds kĩla kĩ Kanyonyo Kĩtui Rural, nĩtawa Onesmus Kyalo. Na ĩndĩ tũtanamba kũminũkĩlĩlya vilingi wa maũvoo, vaa ve mũndũ ũkwasya, Mũtongoi TV mũtũnengae maũvoo ma w'o na mũte kũselesya, ninyw'ĩ namba ĩmwe Ũkambanĩ. Akasya, endeeai oou mwaka ũũ twĩ ĩmwe ti. Akasya etawa Buda kuma Katanga. Na ĩndĩ mũvea nũndũ wa kwĩthĩwa ũikwatĩana naitũ, naitũ twĩkwatha kana mwaka ũsu wa 2026 tũendeea na ũtambũlana naku na kũĩkĩĩthya kana nĩtwaumĩthya maũvoo o tondũ methĩwa maikĩtĩka kuma isionĩ kĩvathũkany'o sya nthĩ ya Kenya. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Sharon Ndinda atwalĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Ĩthĩwa na kĩwĩoo kĩseo na wikendi ya kwaĩla. Tiwa nesa.